«Sul Ferranculé» di Georges Brassens Traduzione di Pardo Fornasciari con il sapido titolo «Pigliarlo nel culo» Dans mon enfreux jargon, carence inexplicable Brillé par son absence, un de pires vocables C'est enculé, lacune complet Lâchez cette arme bas, guessez ce qu'il m'en coûte La chose ne me gêne pas, mais les mots me dégoûtent J'suis désolé dire enculé Oui, mais depuis qu'Adam s'est fit charmé par Ève L'éternel féminin nous emmerde et je rêve Parfois t'allais me faire enculer Sous les coups de potoir des ligues féministes La moitié de monsieur brûlait d'être onaniste L'autre d'à l'espérantulé Nelle volgarità che racconto cantando C'è un'ula-una, ma oggi vo' rimediando Pigliarlo o metterlo nel culo Non è la cosa in sé Son moderno e alla moda La parola non è di quelle che si loda Mi spiace dir Pigliarlo in culo Ma il femminismo ahimè Ci ha spento un po' il vigore Per questo ti masturbi Tu fai il superiore E pensi a andare a pigliarlo in culo Perché se tu le trombi Sei un porco maschilista Ma se non lo vuoi fare Sei come un pedelasta Tanto va a prenderlo nel culo Pensar che sculettando Eccitan l'erezione Ste donne provocanti Ti mandan nel pallone Via, andiamo a mettercelo in culo Di venere le gioie Da vecchi sodomiti Emulando le troie O facendoci arditi Codrem prendendolo nel culo Ma perché di voi altre Nessuna più m'attacchi Che non sono un misogino Ve lo dirò sui tacchi A spillo andando a piglia in culo Dirò pubblicamente Che son per l'uguaglianza Convalidiamo ciò E per buona creanza In culo ma in legalità Andiamo in municipio A sancire l'unione Oppure andiamo dal prete Per la benedizione Che il culo Lui lo sa apprezzar E per qual mai potere Ai ingiusti che noi siamo Quel diritto Che è nostro A voi altre Negriamo Andate a prendervelo in culo No Non No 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 Grazie a tutti